Ahora comenzaremos haciendo bonitas oraciones de la clase 9 para comprender mejor y así mejorar tu pronunciación. 114. Otiri, relámpago, relámpago. 115. Ti, nariz. 116. Overa, relampaguea. 117. Reko, tu forma de ser. Areko, tengo. 118. Ro'y, hace frío. 119. Tekotevẽ, es necesario. 120. Ha'u, comer. 121. Ha'úma, ya comí. 114. Kuehe ambue oky ha otiri pyharépe. Kuehe ambue oky ha otiri pyharépe. Anteayer llovió y relampagueaba de noche. Nde tĩ ijare. Tu nariz está sucio. 116. Kuehe oky porã ha overa. Ayer llovió bien y relampagueaba. Nde reko porãite. Tienes muy buen aspecto. Tu forma de ser. Su forma de ser. 118. Yma che ro'y ha aipuru ahoja ake hag̃ua. Yma che ro'y ha aipuru ahoja ake hag̃ua. Antes tenía frío y usaba frazada para dormir. 119. Ejúpy ko'ẽrõ aikotevẽta nderehe. Ejúpy ko'ẽrõ aikotevẽta nderehe. Vení mañana, voy a necesitar por vos. 120. Che aha ha'u peteĩ vori vori. Che aha ha'u peteĩ vori vori. Yo me fui a comer un vori vori. Espero que esta ayuda les sea beneficiosa y útil para mejorar y dominar tu pronunciación en guaraní. Les deseo mucho éxito en su aprendizaje y les invito a seguirme también en mi canal de YouTube. Aguyje. Gracias.